I di Elen awn ni gynta. Unrhyw geiriau ola? A mae yna salon newydd di agor yn Rhuthun. Ie, yn cool. Diolch. Ti'n licio fo? Diolch Elen. Mae'r arweinydd di trawsnewid bob agwedd o'r bywyd teuluol. Don't lean forward, just your butt out. Oh, yeah. That's it. Be da ni am gael I ginio heddiw, Mam? Hwn di'r bara neitha chdi wneud. Ie, bara dwi wedi gwneud fy hun. A mae Elen yn parhau I fwynhau I sgiliau coginio newydd. Bon appetit. Hi, Dad. Ond roedd un aelod o'r teulu di colli gweld yr holl newidiadau yma. Oh God, be di'r moustache ma, Dad? Ti'n bod yr hunan yn ysym am, wedi mynd I fy mhenni, dwi'n meddwl. Bar gyfreithiwr ydi tad Elen, oedd yn teithio hefo'i waith pan gyhoeddwyd y lockdown. Be ti wedi meddwl am y rhaglenni? Like, darn fi. O, ardderchog, ti'n bod, y ffordd ti'n rhedag yn bell fel yna, wrth gwrs yna arbennig o dda. Ti'n meddwl bys ti'n neud o hefo ni, os bys ti yma? Dwi wedi colli dipyn, dwi jyst yn mynd ar y beic weithiau, ti'n bod, ond rhaid colli mwy. Ti'n edrych fwy fel yr hen Elen 5 mlynedd yn ôl. Lyflu gallu catch efo ni, efo ti. Cyma o fel. A ti, cael hwyl. Hwyl. Efo Elen yn ymarfer yn galed am yr her 5k, fydd bob arweinydd yn ei wneud cyn diwedd yr wythnos, ac wrth iddi ddod I ddiwedd I thaith ar FFIT Cymru, a fydd hen arferion y deintydd ifanc yn dychwelyd. Dwi'n teimlo'n sicr bod fi wedi newid am byth. Trawsnewidiad cyflawn, holistic. Dwi wedi delio efo'r ffaith bod fi'n mynd symud o gwbl. Dwi nawr yn mwynhau ymarfer corff. Dwi wedi newid agwedd fi at byw. Dwi wedi newid yr aspect seicolegol a bwyta'n emosiynol. A hefyd, agwedd fi at paratoi bwyd. A dwi'n ffeindio bod fi'n mwynhau bwyd mwy rwan nag oeddwn ni cynt ac oeddwn ni'n bwyta cymaint fwy cynt. Newidiad bywyd di hyn, lifestyle change. A dwi ddim yn cymryd y profiad yma. I don't take it lightly. Dwi'n gwybod pa mor lwcus ydw I cael y profiad yma. A dwi ddim yn symud nôl. No way, dwi ar one-way street.